Good day, guys! Uy, yana nga adlaw liwat, makadto kita ha Cebu Ocean Park. Makita kita it mga isda ngan iba pa nga mga hayop. Yehey! Tara na, let's go! So, diri na la ako magyayanakan kay manguli-nguli. So, tara na. Pagkita na la kamo hin kaupay hit Cebu Ocean Park. Adi na kami! Let's go na! Sige, sige. Dakon. Ading tikit. This is your moment. Selfie ta dong, selfie. Selfie. Kahit kabili. Oo, sa inisda. One, two, three. So we have it now, these are my power. Okay, let's see. So, snow. So this fish is the top. And that is it. See if Bandit can do.